þessari skviti. Og í dag er við að það er mannsal. Og þrælkun. Það er til fymtegundir á þrælhaldi. Einn þeirra ennöðingavinna. Hún lýsi öllum gerðum þvingunarvinnu sem einstaklingur verður að vinna gegn vilja sínum. Þessi þrælar voru nótaðir sem verkfæri ekki sem manneskur. Önnur er skuldalþrælkun. Hún er þannig að einstaklingur er neittu til að vinna til að borga upp skuldir. Þetta er frábærið frábrögðið öðrum þrældómum því vinnu, veitandin og verkamæðurinn gera samning. Þessi samningur er ekki löglegur en það er ekki nóg heldur hækkar skuldin því þau fá ekki nægan pening fyrir skuldinni og svo er oft svindla á þrælunum. Svo þriðja er kynlustrælgum sem er þannig að karlarkonur og börn er notið í þetta á götunum á ólöglegum stöðum svo sem stripklubbum og vændishúsum. Þetta fólk selu sig eða er selt fyrir pening eða eitthvað virði. Þessi peningur er notaður í liv, mat, född og skjól, svo eitthvað má nefna. Oftast er fólk neitt í þetta en það kemur til að fólk ákveður að fara á þennan markað. Fjörða er barnatrælkun. Hún er þannig að börn undir 18 ára eru neitt í vændi, nöðungarvinnu eða herin. Hér eru dæmi um fyrirtækið sem nota börn. Það eru Nestle og Adidas. Svo er það sá 50 sem er innlend nöfungavinnar. Hún er þannig að hún vinnar innan heimilis svona eins og myndin í bíingðir. Þessari manneskiðar tali svo trú að hún hafi ekkert val. Henni er ekki gefið neitt frelsi og er bara eins og gæludýr fyrir eigundunum. Það eru um það vil 29,8 miljónum manna þrælar nútildags. Þegar sem berja segt mannsali og kynlík strælkun í dag er International Organization for Migration eða öðru nafni kallað er EOM. EOM var stopna árið 1951 og er leiðandi allþjóðastofnun á svið fólksflutninga og það vinnur mikið með stjórnvöldu, milliríka stopnana og óopinberum aðlum. EOM Er með 162 aðildaríkjum er nýjuríkja sem eiga áhreinnaðild og skrifstofu í 100 löndum. Í og enn stendur sér vel í að efla mannulegri og skiplegri flæði til hagspóta fyrir alla. Það gerir það með því að veita þjónustu og ráðgjöf til stjórnvalda og innflytjenda.